Sí, normalmente e desishon awe di ta akifó, nos komo FTA a tuma diferente diálogonan pa kombersá di e problemanan ku tini. Personalmente ami mes a tuma over esaki, ku no ta negosiashon pero mi a bin tuma over esaki, bin por lo menos un tres biaha pa dos departamento, bo tin departamento di jeep UTV y bo tin e departamento di bus. Nos a bin dialoga di nos ta sinti cu tin caminda cu cao cu nos a firma dos of ta tres aña pasa segun, no 2 aña pasa cu no ta wordo cumpli corectamente y awor e compania ta cuminsa zorg pa hunga un wega y purba otro banda di haci cambionan di cao cu no ta corecto. Ora den e sentido ey tambe n'e momentonan aki personalmente ami y FTA disdi bo sa no lo bay tin mas dialogo, nos ta cuminsa cu e prome accion awe depende cu gerencia cambia nan actitud y sin lubida tambe nos ta para aki for tambe pa bullyingnan cu ta pasa door di managers cu supervisors na trahadornan. No ta skucha e trahadornan i ta kere ku bo por bin hasi desishonnan unilateral sin konsultá ku e trahadornan i ora ei hasi moveshonnan asina ku ta afektá e trahadornan. Mi awor ku e next step lo ta esei tambe. Outomátikamente mi ta preferá i ya por ta bo sta wak mi di mi ta para trabou diferente bia pero promé ku bo yega na e desishon aki lo ta ta tin diferente diálogo i mi i nos ami personal tambe a bin kinan i dialogá pa wak si nos por sali for di e koki promé ku nos yega na e situashon aki. I awor ki no no tin situashon ke mi ya manera nos ta bisa diálogo a stòp, awor ta paramento tin i ta bai korte. Wak, normalmente mi por bisa si no tur e trahadónan ki ta e eksperto, añas trahando, sigur ta duna bon servisio na na konan. Normalmente di nos banda, kòrda FTA no ta 24 ora na e lugarnan aki, ke men ta ora ku nos ta ei bo ta wak e tono ta diferente, ora ku nos bai e tono ta cambia completamente. Di mes nos no por ta tur ora pasobra e trabou nos nos ta traha pa pa tur so, e miembro nos ta traha pa diferente otro companianan tambe, pero e combersacionnan cu nos tin cu e miembronan ta bisa cu ora cu FDA no ta ey, e ora e tononan ta diferente. Ora cu nos ta ey tur cos por. E ora awoki tambe nos tin parti di un shop steward cu nan ke nan a cuminsa menasa pa kite pasobra e ta esun mas mondig. Di e parti ey caba e ora e ta bisa no awe ta basta. Si bo si bo ta mete cu un shop steward ku eigenlijk ta vos di e trahadónan, e ora bo ke kit'el pa asina bo por bin hasi kambionan unilateral riba trahadónan. Nos no ta aseptá esei. E proposishon di awe ta tambe wak nos a bin, nos ta para trabou, ami ta bisa un ratu pa gerensia sa ku si kos sigui asina aki, nos ta intensifiká e paronan i outomátikamente e desishon mi ta kere ta bai kai ku nos ta bai korte pa e puntonan ku nos no ta nos no ta di akuerdo kuné i pa sa ku Bo ke dialogá? Nos ta, mi ta, mi ta dispuesto pa hasié. Por ta un biaha mas, pero no mi no ta bai keda bin manera e otro biahanan purba dialogá i no ta yega na solushon. Ta bin ku solushon awoki òf e koke ta intensifiká.